sampai bakeh. Nah, nah. Ka bakeh-bakeh tu nah. Iya. Aratinyo, sapanjang panitahan pakiah nangkin suri tagantuang nan batanun, jalan tarantang nan baturu. Kok suri lemben adat, adat lamo pusako usang, pusako baliak barunduang. Iya. Ukurannyo cupak sali, singo gantang nan tatagak, ka taluak timbunan ombak, ka pasia timbunan badai. Ombak badabua ka nan dalam, liaklah pulang ka nan tangah. Ukua jo jangko lah sasuai, bagi takanak pangulu adat papakai di nan dalam. Iya. Populo dek koni adat tu kini. Dek karano lah manitah pulo si Damu Alek bakeh kami sapangkalan. Iya. Manuruik pasa nan biaso, satiok kandak tantu ka babari, pintak ka balakukan. Iya. Sabalun kandak ka dibari, pintak balakukan, pihak badalili ambo bakeh. Ambo baibarat padiah di sumaian, di bawah urek bapalun, di ateh pucuak bakumpua. Dianjak dibagi-bagi, dibagi diagiah-agiah, nak nampak daun sabalun. Nah, iko tibo dek kami, Kek. Iyo, lah sampai, Kek. Bilanglah. Lalu. Caliak baa kato di silau makna lagi, kato bakeh baalamat, junjuang balapa bamakna, sasuai untuak ilmu kasih, tibo kato sapanjang tanggal samalam, Pak. Iyo. Ustaz Rabu, tapi Ustaz Jumat nanti, Bos. Iyo, sampai bakeh. Nah, nah. Ka bakeh-bakeh ajo. Ustaz. Aratinyo, sapanjang panitahan pakiah nantun lah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik pusako. Kalaluannyo dalam barih balabeh di lingkuang adaik pusako, sangko ati ambo ko indak baujuak balabeh ambo duduak doyo tagak molah. Iyo. Nyatonyo di pakiah tu kini alah baujuak balabeh ambo duduak doyo tagak molah. Tapi samantang ambo tu, Iyo. Bak ibarat urang bajalan. Iyo. Kampuang jauah ka ambo tuju, nagari lauik ka ambo jalan. Kok manampuah ka elok jo liku, kok talambek talalai ka tombek, lai saba pakiah di ako. Iyo, sampai kecek. Bilanglah. Lalu, pakiah. Diliek ambo di kato, ditinjau dari tu adat, takilik bak jawatan, tarayang barih duo labeh. Manuruik ambo dari mata. Iyo. Pandang lah tibo di alamat tembak, tibo di sasaran, wih, tibo di sasaran. Sabana, kok tinggi asa kapeh kayu di banang, manang manjadi kayu di lawok urang tajam. Lambek lago di kamanang, muluik di ati indak barubah. Alam mubaratik lagi mananti saketek. Iyo, sampai pakiah. Nah, nah. Ka bakeh pakiah juo lah. Aratinyo sapanjang panitahan pakiah nantun lah di dalam barih balabeh di lingkuang adaik pusako. Kalaluan di dalam barih balabeh di lingkuang adaik pusako, dek ambo iyo sakato sapatah dari pakiah. Dek karano lah gugua di tampuak sakah dan masuak alah sarato tahu, sarato izin, lah izin dek pakiah si Damu Alek, esoklah kato balega nanti bunyi kiah. Insya Allah, nanti. Bang Tik. Iyo. Ambo jalan Katik tu panitah. Iyo, samo-samo. Sungguahpun Katik surang nan taimbau, duduak di ateh samparan, tagak lai salidih pandua, dari ujuang lalu ka pangka, dari tangah lalu ka tapi, dalam imbauan ka sambia. Dek ganta takuik manatang, mangko diangkek tangan nan duo, disusun jari nan 10, lah nyato tarang nan batin. Warih bajawek di nan tuo, jangko buatan nan dahulu, di langik bintang manguranyam, di bumi batu bateta. Gunuang awan barupuak, paisi barih balabeh. Pihak kapado sambah titah, indak diatok disusun bana, anyo patok ka panyusun, arati suang sambah tibokan. Iyo, samo-samo. Adopun sambah titah tibokan bakeh Katik tu kini. Dek karano lah manitah pulo si Damu Alek ka bakeh kito sapangkalan. Manuruik pasan biaso, tibo gayuang lakeh disambuik, datang kato capek bajawab. Badi ambo tu kini, kok gayuang alun lai basambuik, kato lai balah sabab lai baitu. Dek karano Katik lai duduak di sinan, sentiang baraso ka babilai, kurang baraso ka batukuak. Tantang di gayuang ka manyambuik, aluran di kato ka manjawab. Kok dima ka tumbuah nan bak bijo, dima tarabik nan bak padi, nak bapancarian Katik tantang itu. Sakian sambah tu. Iyo, lah sampai dah Angku Katik. Bilanglah. Iyo, ka Angku Katik juo. Minta. Aratinyo sambah jo titah nan ketek diamba gadang, nan randah dianjuang tinggi. Iyo. Taratik jo bajilih, lelo jo sopan mau dimintak, jo bana pulo Katik jalan. Minta. Ruponyo yang jadi bana pulo di Angku ka ambo tu kini, antaro Angku Katik jo ambo tu kini kok tapawik lah samo tatambang, takuruang samo takunci. Iyo. Kalaluannyo tapawik samo tatambang, takuruang samo takunci, karano lah manitah silang si Damu Alek taradok kito silang bapangka karajo bapokok. Iyo. Apo nan jadi buah titahnyo, tantu limbo gayuang manganak disambuik, kok limbo kato manganak dijawab. Iyo. Kini sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, sentiang diraso ka babilai, kurang diraso ka batukuak. Tantang gayuang ka manyambuik, tantang kato ka manjawab, kok dima tarabik bak padi, tumbuah bak bijo, bapancarian Katik di sinan. Kan bana bitu? Bana, Katik. Sapanjang panitahan Angku Katik nantun, iyo lah taserak ka nan rami, lah tatagua ka nan rapek, didanga muluik urang banyak. Iyo. Baa di ambo tu kini tantu iyo, limbo gayuang kandak disambuik, limbo kato manganak dijawab. Iyo. Tapi sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, manuruik adat nan bapakai ataupun pusako nan barumbu. Iyo. Kato sorang tantu biaso dibulati, kato baduo batigo tantu biaso dipayuan. Iyo. Kok bacubo maambiak kato jo baiyo, marinjang kato jo musyawarah, mananti pulo mah Katik sakutiko. Iyo, sampai Katik. Bilanglah. Kabake Katik tu lah. Aratinyo sapanjang panitahan Katik nanti jikok dipiliak makna kato, batimbang makna bunyi. Indak tasabuik di nan bukan, bukan taetong nan salah, iyolah bana kasado. Iyo. Papuluahan ka dibuah bana pulo di Katik kabake ambo namonyo. Tantu lamak carano dilegakan, lamak siriah dikunyah-kunyah, lamak kato dilega bunyi. Jikok dilega bunyi lah dahulu lai adat nan baitu, ka ma nan baitu kato Katik. Bana. Kabake Katik tu lah. Aratinyo sapanjang panitahan Katik nantu lah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat pusako. Kalaluan di dalam barih balabeh di lingkuang adat pusako namonyo, asa lai kato surang dibulati, kato duo batigo dipayukan, asa malangkah sapanjang kaki, manyabua sapanjang tangan, seolah samo mamakai kato Katik. Iyo, lah sampai doh, Angku Katik. Bilanglah. Ruponyo jadi bana pulo dek Angku Katik ka ambo tu kini. Asa lai malangkah sapanjang kaki, asa lai manyambau sapanjang tangan. Asa lai kato surang dibulati atau baduo lai dipayuan. Asa lai mamakai sapanjang adat, samo mamakai, kan bana tu. Bana tu. Karano lah gareh di dahan, lah sakah, lah gulai tampuak, lah maambiak kato baiyo, marinjang kato pakat, mananti. Soalan. Mano Angku Katik Rajo? Iyo, ambo. Iyo, baliak panitahan ka Angku Katik. Lalu, Katik. Aratinyo sambah jo titah nan ketek diamba gadang, nan randah dianjuang tinggi, taratik jo majilih, lelo jo sopan, inyoh dimintak jo bana, Katik. Titahlah. Apo nan jadi bana di ambo tu kini, sapanjang rundiang Angku tadi kan baanduak sapatah kato. Iyo. Lah ambo pailia pamudian, lah ambo paiyo patidokan. Iyo. Kok ka ateh lah ambo tingadahkan, kok ka bawah pun lah ambo takukan, kok kiri kanan pun lah ambo caliakkan. Iyo. Kini tah hari ko nan elok, tah kutiko ko nan baiak, malah dapek bulek nan sagolong tantang pipiah nan salayang. Iyo. Kok buleknyo lah dapek digolongkan, kok pipiahnyo lah dapek dilayangkan. Yo kini tantang gayuang ka manyambuik, tantang kato ka manjawab, yo dek Angku Katik tarabik. Iyo, sampai tu. Bilanglah. Kabake Katik tu lah. Aratinyo sapanjang panitahan Katik nantun baibarat bungo kambang api tabang ka langik jadi bintang, jatuah ka bumi jadi bijo, tibo di rumah bulan. Iyo. Kabadak pulo dek Katik kabake ambo, namonyo dek sapanjang panitahan ambo tadi, dek Katik anduak sapatah kato antaro duduak baiyo tagak mola. Iyo. Santano baulu bamuaro, kok ulunyo lah mamudiakkan muaro lah. Lah dituruik sapanjang adat, lah ditapak sapanjang anu. Kok jauah tu malah. Degeh tahu nan dakek alah degeh kaba. Malah dapek picak satapiak bulek nan sagolong. Iyo. Kok picak lah buliah dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan. Tantangan di gayuang ka manyambuik, uluran di kato ka manjawab. Dek karano siriah ko lai bagagang, pinang lai batampuak, kato lai bamulo. Iyo. Suruikkanlah di Katik, siriah gagang, pinang tampuak, kato samulonyo. Ka ma nan baitu, kato Katik. Bana. Kabake Katik tu lah. Aratinyo sapanjang panitahan Katik nantu lah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat pusako. Kalaluan di dalam barih balabeh di lingkuang adat pusako, kok iyo ambo manyuruikkan siriah gagang pinang ka tampuak, kato samulonyo. Dek karano mujua ko sapanjang ari malang sakejok mati. Kok mujua Katik malapeh ambo manyambuik gayuang manjawab tanyo baibarat urang kalauitan. Iyo. Angin tanang riak salasai, kapa marapek ka muaro, panumpang turun salamat, ndak ado cacek jo binaso. Kok dikaji kamalangannyo Katik malapeh ambo manyambuik gayuang manjawab tanyo baibarat urang kalauitan juo. Angin kancang kabuik pun dalam, pulau tak tantu ka dituju, lauik tak jaleh ka diadang, kok karam ambo di tangah, ko nak ulang bituan. Iyo, lah sampai doh, Angku Katik. Bilanglah. Ruponyo yang jadi bana pulo di Angku Katik ka ambo tu kini, kok kandak ambo diraso ka dibari, kok pintak diraso ka dipalakuan. Iyo. Tapi sabalum kandak ka dibari, sabalum pintak ka dipalakuan, tantu kito kaji malang jo mujua. Iyo. Malang jo mujua silih baganti. Kok tibo di nan mujua, kok di ambo pai, tatompang di biduak ilia, angin lunak, galombang tanang, riak mangasuah kiri jo kanan. Iyo. Sampailah kapa di palabuahan. Iyo. Tapi baa kok tibo di nan malang, tatompang di biduak ilia, angin dareh, galombang gadang, taapong-apong kapa di tangah lautan, tak tantu pulau nan ka diadang, apo ka tenggang badan ambo. Kan bana tu. Bana tu. Di sapanjang panitahan Mak Katik nantun, kok didanga-dangai bana, kok disimak-simaki bana, iyolah kato bana nan patamo. Baa di ambo tu kini, asa lai kandak ka dibari, asa lai pintak ka dipalakuan. Yo kok ka bukik mak samo kito daki, ka lurah mak samo kito tajuni. Kok tabanam mak samo kito salami, kok tarapuang mak samo kito junjuang. Kok tabang ka langik mak samo kito sigai, kan lah sanang ati Mak Katik. Iyo, sampai Katik. Bilanglah. Kabake Katik. Aratinyo sapanjang panitahan Katik nantu lah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik pusako. Iyo. Kalaluan di dalam barih balabeh di lingkuang adaik pusako, di ambo kayo tu nan marusuah bagi diri. Sangko ati ambo, anyuik ko ndak ka bapinteh, tarapuang ko ndak ka babinjek, tabanam ko indak ka basalami. Nyatonyo dek Katik tu kini, anyuik lai ka bapinteh, tarapuang lai ka babinjek, tabanam lai ka basalami. Insya Allah ambo surun siriah ka agam, pinang tampuak. Ayo duduak pangku tagak paluak, Tik, ah. Iyo, insya Allah. Manyo kerek tu, ambo kumbalikan sapah pakai. Mangko mamintak ampunlah sayo kapado Allah Tuanku Rabbi, mamintak maaf ka nan banyak, sarato pangulu sayo nan gadang basa bati. Nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tudang, sandi andeko dalam kampuang, tampuak jo takai di nagari. Adopun pangulu itu baumpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun bulu jagat babuah, kato namo. Iyo. Buliah baselo di ureknyo, buliah basanda di batangnyo, dahanyo tabek bagantuang, gantuangan cupak namo. Iyo. Partamo cupak usali, kaduo cupak buatan. Taruih kapado imam katik, palito nan indak kunjuang padam. Cayonyo tarang maso di dunia, bendang jo lapeh ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagak jo rintang di kuku. Taruih kapado cadiak pandai. Urang nan arih candokio, pandai maagak maagiahkan, kurunciangnyo indak mancucuak, tajam indak maluko. Pasak kungkuang kunci nan takuah, sumarak koto jo nan. Nak salangkoknyo sambah jo salam, iyolah si jamu alek, artinyo sambah tibo ka. Adopun sambah titah tibo ka pakiah-pakiah tu. Sapanjang paritan pakiah tadi nan buanuak, sapatah kato nan baranang, sasaik aia nan buek tantang saito tadi. Tu malah dapek picak satapiak, bulek nan sagolong. Ya. Kok picak lah buliah dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan. Tantang di gayuang ka manyambuik, laluran di kato ka manjawab. Tasasak rueh ka buku, tantak galah ka tabiang, ndak dapek mailak lai. Jujuang lah tibo di kapalo, sandang lah tibo di muko. Lakin didanga panitan pakiah tadi, rancak susun nan bak siriah, rancak liriknyo nan bak. Bapiak di badan diri ambo pakiah. Utang babayia kok ndak lansai, pakiah bakandak tabu nan manih, kok timarau nan ado duo akon musuah duo. Bilanglah. Lalu pakiah. Ruponyo parundiangan Katik antaro jo ambo tadi, panek manjadi parantian, patang manjadi pambalangan. Indak ka baukua barantang tali, indak ka barekam garik. Asa lai gayuang ka basambuik, asa lai kato ka bajawab. Panjang jo pendek indak ka dikaji, panjang jo pendek ka ukuran, ukuran ka balabeh. Asa mau tapakai dulu, ya. Iyo, sampai pakiah. Ka pakiah-pakiah juo lah. Aratinyo sapanjang panitan pakiah nan tu lah di dalam barih jo balabeh di lingkuang nan pusako. Iyo. Kalau lah di dalam barih balabeh di lingkuang nan pusako, sangko ati ambo kok ka balari samo kancang, baramuak batikam karih, timbang samo barek. Iyo lah. Nyatonyo lai indak baitu. Insya Allah gayuang basambuik kato jo pakiah-pakiah tu. Lalu? Di awal kalam nan sapatah, tagak imbauan nan sasawik, sambah tajalo ka nan rapek, rundiang tatabua ka nan banyak. Di ulu muaro sani, sarasah suci babulakan, takuik diragi ka batuka, rusuah dirintiak ka batimbang, elok diambiak ujuik mukasuik. Iyo. Papuluahan ka manjadi ujuik mukasuiknyo, iyolah nan bak tutua pakiah. Dek cupak talago panuah digantang si marajalelo, tantu kito basiang di nan tumbuah manimbang lindo, tumbuah sarupo iko kini. Iyo. Jalan nan duo nan batampuah. Partamo di jalan sarak, nan kaduo di jalan adat. Jikok dikaji di jalan sarak, sajak di adapan Katik Bila Maulana jo Tuan, lah dibacokan kutubah nikah, ijab jatuah kabua jawek, cukuik jo sasi jo saadat. Taliak nikah lah dibacokan, duo salamat manyudahi. Lah sah manuruik sarak, lah batua manuruik agamo. Kok kateh lah kabun jantan, ka bawah lah takasiak bulan. Lah tahu korong dengan kampuang, tahu sanak jo pamili. Jikok dikaji di jalan adat, kini lah janji nan babuek, padan nan baukua, ikara nan bamuniakan. Bukan pakiah kamari kanari sajo, kanari anak urang Tanjuang Alai. Bukan ka pakiah kamari kamari sajo, kamari untuak manta sumara. Bukan pakiah kamari kanari sajo, kanari anak urang Tanjuang Alai. Bukan ka pakiah kamari kamari sajo, kamari untuak manta sumara. Pihak sandiri marapulai, baliau urang ketek mudo mata, umua alun sajaguang, darah alun sampuak pinang. Nasib baibarat padi salin. Awak tumbuah musim talampau, urek bagantuang ka jarami. Kok masak taun bakini, rangkiang tenggih ka dicinto, Allahualam pagantuangan. Tapi dek Allah Ta'ala kasungguahan, untuang ka jadi bijo baiak di ateh rumah tanggo kami. Kok elok ratak tangannyo, sentiang ambiak ka pamilai, kurang ambiak ka panukuak. Kok elok ratak lidahnyo, kusuik bao manyalasaikan, karuah bao manjaniahkan, untuang ka jadi sitawa sidingin di ateh rumah tanggo kami. Tapi samantang pun baitu, pihak sandiri marapulai, tenggih tabao di rueh, gadang tabao di dagiang. Kok tadorong mintak disentak, salah mintak disapo, dak dibao Ka ilia sarangkuah dayuang, mudiak sarantak galah, nak ditarimo diganggam adat jo pusako. Ka mano tu, kato Pakiah. Insya Allah, Pakiah, kandak buliah pintak laku, tapi Bak diri sumirah pulai, mangko kandak lah Pakiah pintak balaku. Bak nan daripado itu, pihak diri nak daro, Pakiah. Kok nyampang naiak baliau ka ateh rumah mintuonyo. Kok salah cotok malantiangkan, salah tangan maampekkan, salah dingin, nah. Ayo ko nak basapo, ko kandak buliah tak laku, Pakiah? Iyo, sampai. Bilanglah. Lalu, Pakiah. Yang buah kabanaran kaki nanti Allah ke dalam dari saudara. Iyo. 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 Panyampang tibo di rumah mintuonyo, capek kaki tatalangkahkan, capek tangan tajambaukan, karuang mintak pintak, anak mintak pintak, sama nang pintak. Bana. Pakai kaki pula. Lalu, Pakiah? Panjang buah panang kaki nan sunalah di dalam bari ibarat, di pangan. Iyo. Di barang dari kaki namonyo. Indak basuruah batang pisang, alah indak basuruah ni, alah batang anak. Iyo. Ikok di badan diri ambo namonyo lah sanang pulo dalam ati, sajuak di dalam ati. Kok sasek nak samo kito, sasek nak samo di sapo, kadolong nak samo katimbak, aik nak samo pitih. Ah, samo-samo manjago kito, Cik. Iyo, sabar, Pakiah. Bilanglah. Ka Pakiah, Pakiah juo. Iyo. Aratinyo sapanjang panitahan Pakiah nan tu lah di dalam barih balabeh di lingkuang adat pusako. Kalau di dalam barih balabeh di lingkuang adat pusako, namonyo pihak diri anak daro, namonyo ko naiak baliau ka ateh rumah mintuonyo. Salah kaki talangkahkan, salah kato takatuan, salah kito panantiangkan, namonyo seolah samo-samo malero, kan itu. Yo, seolah kandak buliah pintak balaku, Pakiah, seolah alhamdulillah, kan itu. Tapi lebak nan daripado itu, Pakiah, kalau sakalo barasian awak tasintak pangana tibo. Yo. Wah, pihak sandiri marapulai, Pakiah. Urang nambah pituah Pakiah namonyo, anak itiak, anak anso, ambiak padi barilah makan. Iyo. Dek ketek tantu marapulai ko dibari bapak jo namo, kok gadang tantu dibari mamak jo gala. Nak galeh gala jo namo, ayo ko nak siang bari tarang ka, tidak biasa lah, Pakiah. Bilanglah. Lalu, Pakiah. Iyo. Iyo. Anak itiak, anak anso, anak anggang dalam rusa, anak itiak, anak anso, anak anggang di dalam rusa, ketek dibari manamo, jak kali cemara pulai, ketek dibari manamo, gadang dibari gala, ka mano itu ketek? Bana. Lalu, Pakiah? Panjang buah kabanaran kaki nan sunalah dalam bari balabeh di lingkuang adat pusako. Pihak sandiri cemara pulai. Maso ketek diasuah ayah, bagadang kamanakan mamak. Anak itiak, anak anso, anak anggang dalam barusa, ketek dibari banamo, lah gadang dibari bagala. Pihak sandiri jan marapulai. Maso ketek diagiah namonyo dek apaknyo. Sakolah. Si Pendi. Lah gadang digala dek, diagiah gala jo mamaknyo Tan Bandaro. Taradok gala baliau yo nak diimbaukan di labuah nan bawang di patah nan rami. Sakian sambah dipulangkan pakai. Sabaik, ya. Aratinyo sapanjang panitahan Pakiah nan tu lah di dalam barih balabeh di lingkuang adat pusako. Kalaluan di dalam barih balabeh di lingkuang adat pusako, namonyo tantang di kandak kami, kandak buliah pintak balaku. Pihak sandiri marapulai, namonyo ketek dibari bapak namo Pendi, kok gadang dibari mamak gala Sutan Bandaro, nak diimbaukan di labuah nan panjang. Di pasa nan rami, bariak tuah, ka mano itu? Bana. Seolah kandak buliah tak laku, Pakiah.